Dumela Basotho, ke Kgosi Mmeleke, Kgosi ya Lesotho le China, Kgosi ya dikgeleke, Mmula ya diheke, Modimo wa ditjhelete, se ne sa pula pikoko tlhakang tema. Basotho ba hoeletsa ka lerato le thabo e kgolo, ba re se sheba ha re tshware sehloho sene ka pelenyana fe ka pelenyana o thola so se batlang kapo o thola so leng sona wena hore o thola so se batlang kapo o thola so leng sona. Ke ngotse post tsatsi lena ke bua ka Casper Nyovest nega nkebe ke buile ka ba bang bo belore tshelo ke re tla bua ka bona hana wentse ya he Mosotho empa no jenana kutle ke ba le tjantjello e kgolo bua ka tabene ya rona hobaneng ke re lefatsheng o thola seo leng sona e seng o thola so se batlang ha etse jwalo ngwaneso ha etsa le jwalo ha bane video ena ha ya etsetswa wena ngwaneso e le hore tjhe o utlwa sehlo sena se taba tsa hao o ka nna wa tswa wa re siya ka mona ga sala re qoqa le batho be le hore ba ka lakatsa haholo le go utlwisisa taba ena le ho kenella botebong ba yona hona hobaneng ke tla tshwala Casper Nyovest batho ba mo tsebang haholo Andile Mahlangu o tsebala ka Andrianto ngwana Mosotho kapa Andrianto Montego o tla ke jwalo a ka fitla hantle mo ke phela e tle ke jwalo ke motho a rata a hlanya bophelo bo batla bo fetoile ngwaneso ha eba ne wa nkutlwisisa bophelo bo batla bo fetoile se re thabela motsotso o mong le mong o go tholang wa bophelo ona he moya fela go re thabelo se re thabela le moya fela ho hema fela o ba teng fela o smile fela let's go. It's a great day to be alive today. So motho eno ke ena ne re bua le ena mona ka WhatsApp a singa WhatsApp ke ja ntshware WhatsApp re tla khutlela ho yena ka Facebook mona o tswa botshabelo mane ntate eno ke mo rapper jwale o re ba rapper ba bangata ra ipitsa I'm the best Sotho hip hop artist, I'm the best DJ, I'm the best what I'm the best what I'm the best what jwale ho ya ka ena o re ka ra thola ra sebetsang ka thata and then batho ba bang ba tseba go khutla ba re jwetsa hore we are the best jwale the way ena e hlalosang ka teng o hlalosa hae banani motho a thola seo a se batlang e seng a thola seo a leng sona jwale ntle le Mufasa ke batla ke na le batho ba bangatanyana haholo be le hore maphelo a bona ala a tjintjha kapo maphelo a bona a fetotswe kapo a ntse a fetoha le hona wala ha ke bua tjena ka baka la ho tjintjha so sinahanang le ka tsela eo o kgethang ho ikutlwa ka yona motsotso le motsotso ho fihlella letseha la hao ka kakaretso le fela jwale ntho ke batlang ho e hlalosa e nyenyana fela ke ena ntshonyana lesedi e re kganya go fa lesedi mona go fa lesedi ntho e le hore ha o no e rutwa kapo bana ba hao ha ba sa tla ba e rutwa burutong mane sekolong mane Thandi
kapa wena titjhere majara kapa matitjhere ebe ke sa ba bua ho hanta bena ha le sa hlotse le ruta le bana ba sekolong hobane le lelwa ha la e rutuwa hore hobaneng re dula re nahana positive hobaneng ka mehla le mehla hore ho thwe hore bophelo ba hao bo dule bo tsamaela hantle ngwaneso wa tlameha go dula o le positive wa tlameha o dula o nahana positive dula ke nahana positive mmele ke dula nahana positive le wena o dula o nahana positive ntle le bane tshele kunutu la hao go itjetse for wena ona o itsamaela le diabolo sona ntate re batho ba modimo rona ra tseba re dula re le positive empa tse re di batlang bophelong la ntse re le positive jwalo tjhe ha di fihli ho ya ka ditabatabelo tsa rona ho ha empa ke batla ho provela hore batho ba atlehang haholo bophelong ke ba tholang se ba leng sona e seng se ba se batlang e seng ba se batlang ke batla ho etsa mohlala ka ngwana a monyenyana fela we o tlo ntshwarele go itse mohlala ka ngwana a monyenyana fela hore ngwana pele a hlaya mane a ntsa le ka mpeng ka manene a sa tsebe letho maotlo a sa ntsa le ka mpeng ho bonahala eka go ba sa ntse ithuta ho na le seo a sa ntsa a se utlwa a se experience sa bophelong be le hore ke hona a tlo fihla ho bona lefatsheng ka mora hore a tswe ka mora 9 months eno le ho fihlella le 7 years o sena letho la le tsebang a ntsa utlwa ntse re bua a bona dintho tse di etsa ha o ntse tshintshong tse tswala ho etsa mme wa lwana le ntate kapa ho dula ho thabela lerato le go kgodise wa bona bana ba hola ka experience tse fapaneng jwale Mosotho la re ngwana ke seipone sa lelapa la hao hobaneng o tjho jwang hobaneng ngwana e tla ba seipone sa lelapa la hao e etswa ke eng o tjho ho bolelang hore ngwanena o ba seo a se experienceang ho tloha a le monyenyana ho fihlella a sa le dilemong tsa ho inahanela empa le hona ho tloha moo bophelong bo ma qalang a sa le dilemong tsa ho inahanela o phela ho ya ka experience eo ha e phetseng ho tloha o jong ho tloha ha ba 7 years old o santsa experience jwalo tsa ntse le kgale ntso di sunya ka kelellong ya hae mantswe ano le kgale wa sebedisane ane a o nyefola e leng ngwana e re a bitsang di-label tseo ke tsona tse le hore di etsa tseo o leng sona bophelong ka mantswe a mang ha eba no dula o ntso o etsa ngwana go se tlatla tjhe ha ke so bone ngwana tsheganeng jwale ka ena o go bone se hole sena bo eng wa bona mantswe a x nang hore ke la ka tselo hore nka kena ho ona holo ka baka la ba ne ke sa la ka tsoa hopola empa tseo o ntso hola o ntso di mamela o di utlwa o di experience ha o di etsang o ba le operating system ya tsona jwalo ka motho o tjhong ke tsona tse o phedisang ho ya ho ile e se le yona tumelo ya hao a ke re tumelo ho thwe tumelo e etswa ke di-habit phetapheto ya dintho ha ntse go phetaphethela tsona o ya o di tlwaela ba di-habit di qeteletse di ba tumelo hobane le ba bang ba rona mohlomong wena a mametseng video ena hona ba le tjena tumelo o e phelang e ntse le tumelo e kentsweng ke tumelo ya community re phelang le yona kapa batho be le hore re dula re potipotile hara bona re ikamahantse le bona. That's why ho thweng ha o batla ho atleha bophelong ikamahanye le batho ba atlehileng hobaneng o ka nahana go tlameha o ikamahanye le batho ba asentseng ba atlehile hobane bona experiences ba tseba ba bua jwang ba fila jwang mohlaena le mohlaena
Jwale ka nnete re ke re fetoleng maikutlo haholo le dikelello tsa rona hore experience ya maphelo a rona di tsebe ho change. Ke tena ke a hole tjena le buela ka ntho ena hole tjena hobane tabanyana tsa mofuta o tjena ha se tabanyana tse le hore o ka di buela hohle kapa wa di bua le mang kapa mang kapa mang ka kutlwisiso efeng kapa efeng hona jwale. Jwale ke bua le wena tjena ke hatella le ho toboketsa taba ena wela ka motho e le hore mohlomong kapa se ka re mohlomong motho e le hore bophelo bo se bo fetohile. Jwale leeto lena le keneng ho lona ke batla ke le nka ha ke batle hore ke be e mong wa batho be le hore ke thabela fela hore ke nna a tlo atleha mme ha hona diphetho tse ke tlo di tsisa maphelong a batho be tle be ke phela le bona. Jwale nehle ke ikemiseditse hore mohlomong ka baka la hobane nna se bile ke qadile se bile ke ntse ke bona diphethoho se bile ke ntse ke bona di-result mohlomong lesedinyana lena na hanga ka le fetisa pele dintho di etsahala le di bona di fetoha e be le hore mohlomong hona le batho ba bang be le hore ba sentse ba ka leka kapo ba le tjantjello ya hore o go re sena se motho ena a reng nke re se zame ebe ba sentse ba qalella ka baka la hobane nna ke dumela hona le batho ba tshwanang le nna be le hore ba se ba zamme tsohle se re zamme tsohle re shotala fela ke yona ena e re tlameng re etse re shotala ke yona fela hore re kgone ho etsa hobaneng ke tjho jwalo. Ha o bua o pheta so o se batlang ka tsela e ka reng se sentse se le teng ha o pheta mohlomong ke re o nka pene o tseba hantle ka mokgo phelo ba hao batlang bo be ka teng wa bo tseba ke wena e ba no je o nahana positive empa o tlamehile o iketsetse operating system ya bobedi ya hao eo e tlo dumella hore your positive thoughts di kgone hore di tle kapa tsohle tso di labelabelang bophelong ba hao di kgone hore di tle hobaneng as long o soka o change programming ya hao ya subconscious mind ya hao o tlo dula o ntso sua lerapo la puleng ka Sesotho Basotho o go hlalose mo type rona lerapo la puleng ke eng ka English mo batho ba ne ba kgone hore ba utlwisise mo o tlo dula o ntso pheta ntho le nngwe neso lebaka la rona hobane re ntse re le ka hara tshotleho tjena ke ka baka la hobane re ne re dula re ntse re phethelwa history e negative ne re dula re ntse re phethelwa history e negative subconscious mind ya rona e dula ntse recorda ntho eo so e dula e re tlisetsa experience yona eo ke ka lebaka leo ho tla thwe tlowa ka hara batho ba negative ke ena ka hara batho ba positive ke ena ka hara batho ba tlo tukisa mollo ba kgutlise tjantjello kapa ba tlise tjheseho ya so o batlang ho ba sona hobaneng tseo di mamelang tseo di bonang le tseo di tastang le tseo di o di fofonelang motsotso o sane o di pheta hape o sane you going
through the same experience. I want to do to complain mo teng, do to complain. Ntho tsa ka tjena. Oh je. Ke mona ha o kgone, ha o loke, ha o go change hona jwale fela. O go zame fela matsatsinyana. A ke re seo wa se tseba ebile o sontso o tseba le ditlamorao tsa teng. O go zame seo sa se tsebeng. O go zame ene o go jwetsang yona ena. And if o sa start ho bona diphethoho bophelong ba hao, e etse o fihlella ho bona diphethoho. Re se ka o shesa ho etsa hona na ho fihlella o bona diphethoho ngwaneso. Etsa hona ho fihlella o bona diphethoho. Hobaneng seo se labalabelang bophelong se tena se sa fihli hobaneng wena hape wa isabotaja hore dintho tseo